Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 24 te leh 26. Aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ, caˬ ciˇ yehˬ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, dawˇ hkiˉ ve pa taw a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ zuhˬ laˇ tuˬ a shu te g'a le. Hk'e te leh, i ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh kaꞈ nawˬ hui te maˇ g'a ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a htoꞈ ma te nawˬ hui dawˇ hkiˉ ve le. Aˉ naˆ k'aˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ. Chaw yaˇ nyi maˇ g'a ve, chaw yaˇ haꞈ maˇ g'a ve, chaw yaˇ kaꞈ maˇ caˇ ve, maˇ kaꞈ maˇ hu ve ngaˆ teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ naˆ k'aˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ naˆ k'aˍ chi yawˇ ve a shaꞈ 15 hk'awꞈ te 17 hk'awꞈ hk'a gaˬ co zuhˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Yawˇ mawꞈ k'aw heh jaˇ le, yawˇ mawꞈ k'aw heh jaˇ ve, yawˇ chaw awˬ shaꞈ kaꞈ htawˆ caˇ g'a ve, to nuˇ to shaˆ awˬ shaꞈ htawˆ caˇ g'a ve, yawˇ hui awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ ve le. Aˉ naˆ k'aˍ teˇ ceuˬ chi awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˉ naˆ k'aˍ kuˬ a paˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ chi maˇ daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, aˉ naˆ k'aˍ chehˇ a laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ kaˬ lo lehˬ, awˬ suh kuˇ to nuˇ to shaˆ suh a ve laˇ, awˬ suh kuˇ teˇ hkeh hkeh chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh suh a ve kaꞈ caˇ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ suh a ve maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ naˆ k'aˍ k'oˆ ve chi awˬ suh a ve kaꞈ caˇ ve, keu a ve kaꞈ caˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ chi aˉ naˆ k'aˍ teˇ hkeh htaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ a ve, aˉ naˆ k'aˍ jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ k'awꞈ la mawˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ hk'oˆ lo to nuˇ to shaˆ suh kuiˉ a ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ca caˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˉ naˆ k'aˍ teˇ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ g'a. Aˉ naˆ k'aˍ k'oˆ laˇ k'o chi awˬ le, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ heˆ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ ve, aˉ naˆ k'aˍ kuˬ a laˇ k'o awˬ heˆ maˇ daꞈ tehꞈ shawˍ ve, aˉ naˆ k'aˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh chaw htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24 26 awˬ hk'aw lo, aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ, caˬ ciˇ yehˬ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo jaˬ meuˇ k'oˆ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'o aˉ naˆ k'aˍ k'oˆ ve, aˉ naˆ k'aˍ kaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Chi pa taw, aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ te leh, aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Aˉ naˆ k'aˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve heˆ le. Awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ lawˉ peu teˇ maˬ, aˉ naˆ k'aˍ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo lehˬ, maˇ k'oˆ k'o loˍ chonˍ jaˇ ve, safety hpehꞈ jaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo 3 hk'awꞈ leh ha pa 6 maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ k'oˆ piˇ-a hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve, yawˇ htaꞈ g'aꞈ hpeh la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'awꞈ k'ai tcuh le k'oˆ k'o, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca hpaw vaꞈ tcuh ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ hpaw vaꞈ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ chi Eˇliˇyaꞈ geh lo laˬ leh, shaˍ teˇ hpaˍ ca htawˆ k'oˍ ca caˍ la ve, caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha chi aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ tcuh ve le. Eˇliˇyaꞈ chi Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo aˉ k'oˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Hpaw vaꞈ ve. Chi pa taw, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lawˬ hk'oꞈ aˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ ca tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ naˆ k'aˍ kuˬ chehˇ a laˇ kuiˬ, aˉ naˆ k'aˍ chehˇ a laˇ kuiˬ k'o maˇ k'ai. Aˉ naˆ k'aˍ chehˇ a k'o, oˇ kaˬ lo awˬ suh kuˇ cawˬ ve, oˇ hk'e k'o chaw maˇ chehˇ tehꞈ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ oˇ hk'e dawˇ ve pa taw, aˉ naˆ k'aˍ chehˇ a kuiˬ awˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ ca hpaw vaꞈ tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve Aˍhaˆ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ naˆ k'aˍ kuˬ chehˇ kuiˬ awˬ maˇ ca g'aꞈ ca k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Eˇliˇyaꞈ chehˇ taˍ kuiˬ lo aˉ naˆ k'aꞈ chi laˬ leh caˇ tuˬ yuˬ k'oˍ la ve k'oˆ ve hk'a leh g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ aˉ naˆ k'aꞈ yuˬ k'oˍ la ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ kuˇ caˇ ve aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ veu laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo gawˇ lehˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, aˉ naˆ k'aꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˉ naˆ k'aꞈ chehˇ ve awˬ ti lehˬ, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, hpaw vaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ naˆ k'aꞈ chehˇ k'awꞈ ca hpaw vaꞈ. Aˉ naˆ k'aꞈ chehˇ k'o leh oˇ kaˬ lo lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ taˍ tehꞈ, a shu kaꞈ oˇ hk'e tiˉ dawˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ kaˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, aˉ naˆ k'aꞈ k'oˆ ve chaw, chaw htaꞈ kaꞈ mawˬ maˇ na, chaw awˬ moˍ a k'o hpaw-e ve, chi pa taw aˉ naˆ k'aꞈ chehˇ la k'o chaw maˇ chehˇ k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ shiˍ ve pa taw, aˉ naˆ k'aꞈ chehˇ k'awꞈ hpaw vaꞈ ve teˇ ceuˬ chaw hpaw vaꞈ ve shu ca maˇ mawˬ g'a ve awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˉ naˆ k'aꞈ hk'e leˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˉ leh uiˍ la heh la ve yoˬ. Aˉ naˆ k'aꞈ ngaˬ hui nyi maˇ g'a. Aˉ naˆ k'aꞈ chaw chaꞈ chiˆ ve, aˉ naˆ k'aꞈ chi awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ ve awˬ heˆ cawˬ ve, aˉ naˆ k'aꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le, yawˇ chehˇ a laˇ k'o, yawˇ chehˇ a laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ti hk'e le hpehꞈ ve. Aˉ naˆ k'aꞈ hk'e leˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi maˇ g'a ve chaw, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te chehˇ ve chaw, caˇ ve dawˬ ve maˇ nyi sha ve chaw, maˇ daꞈ ve chaw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ k'ai ve, ngaˇ caˇ paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ caˇ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ kaꞈ shaˍ g'aꞈ paˍ maˇ hpehꞈ k'ai, ngaˇ caˇ paˍ paˇ neˇ kaꞈ ngaˇ caˇ paˍ maˇ hpehꞈ k'ai. Aˉ naˆ k'aꞈ hk'e leˇ ve chaw, awˬ chaꞈ awˬ cheˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ awˬ chaꞈ awˬ cheˇ maˇ hpehꞈ k'ai. Oˇ hk'e leˇ ve chaw chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ chehˇ gaˇ laˇ? Oˇ hk'e te chehˇ g'aˇ k'o awˬ ti maˇ cawˬ. Chaw tuˍ hpfuhˇ awˬ kaꞈ, iˉ shiˍ g'awˆ caˇ ve chaw, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ kuiˬ hpehꞈ-aw ve, chaw tuˍ hpfuhˇ kaꞈ gawˬ lehˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ-o ve miˬguiˬ chi-aˬ. K'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Shu htaꞈ nyi leh ngaˬ hui kaꞈ shu hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ g'a fanˬ chehˇ tuˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te tuˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍyeˍlaˆ, Miˇsheˍlaˆ, Haˍnaˍniˆ leh Aˍzaˍriˆ hui yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo caˍ piˇ ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tcuhˇ ve, shu hk'a biˇ caˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ caˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ caˇ. Oˇ hk'e te ve pa taw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ cuˇ yiˍ gehˬ ve vaiˇ ve awˬ hk'aw lo 10 pun cuˇ yiˍ k'awꞈ shiˍ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo aˉ naˆ k'aꞈ hk'e le ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaꞈ ve chiˆ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui leuˉ leh daꞈ la tuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ leh, Daˍyeˍlaˆ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh chaꞈ chiˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo lawˇ bon, venˇ lawˇ bon cehˬ hk'a shuˍ, mehꞈ g'uˬ pehˬ lo tawˆ la kaꞈ mehꞈ g'uˬ jeꞈ maˇ ngawˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw tawˆ la kaꞈ iˉ kaˆ maˇ ngawˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh kehˬ leh huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve ngaˆ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Jaˍ meuˇ kuˇ ngaˆ ehˉ htaꞈ tanˬ leh, piˇ g'awꞈ nyiˇ aꞈ htaꞈ tanˬ leh, aˉ ceˬ lonˉ aꞈ tanˬ leh, ha tawˇ pehˆ teˇ hpaˍ tanˬ leh hk'a peu-eˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve chaw deˇ deˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ awˬ bon cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve law le. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve aˉ naˆ k'aꞈ maˇ k'oˆ, jaˍ meuˇ kuˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve. Chi pa taw a chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˉ naˆ k'aꞈ leh jaˍ meuˇ kuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ le. Eˇ, suhˉ ve teˇ hpaˍ nehˉ awˬ, aˉ naˆ k'aꞈ nehˉ awˬ, jaˍ meuˇ kuˇ awˬ nehˉ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ leuˉ leh caˍ laˇ tuˬ la tuˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te dawˇ hkiˉ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ-oˬ. Oˇ aˉ naˆ k'aꞈ nyi, aˉ naˆ k'aꞈ nyi G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a lehˬ leuˉ leh caˍ laˇ taw laˇ tuˬ chi pa taw taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve chaw, aˉ naˆ k'aꞈ leh jaˍ mawˇ kuˉ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ i jaˇ ve piˉ g'awˆ nyiˉ teˇ hpaˍ mawˬ k'o, chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ piˉ g'awˆ nyiˉ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve le. Yawˇ hui chaw kanˉ te puiˉ ve, awˬ moˍ awˬ moˍ te cawˇ daꞈ puiˉ ve, maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ pon shaw hpoˆ puiˉ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, tawˇ naˉ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw G'uiˬsha, G'uiˬsha lehˬ uiˍ ve to nuˇ to shaˆ, i ve to nuˇ to shaˆ, chaw yaˇ awˬ hk'aw nyi k'o maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ, yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Hkiˬtuꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve law. Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw caw hoˆ a ve, teˇ g'aˇ kaꞈ tawˆ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkiˬtuꞈ paˍ chi Suˇriˆ chaw hui deh kuiˬ lo ca nyi aˉ taˉ leh, Suˇriˆ chaw hui maˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ k'awꞈ k'awꞈ k'oꞈ e leh maˇ chehˇ-oˬ law tehꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve, k'o shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, mehˇchawˇma Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ mehˇchawˇma htaꞈ cuˇ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui Hkiˬtuꞈ kuiˉ ve pa taw, chaw naˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, shu ceˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to dawˇ i tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ kaˬ le le lo yawˇ yehˇ g'a kuiˬ awˬ ti lo yawˇ yehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Aˉ naˆ k'aꞈ hk'e ceh ceh leh ngaˬ hui awˬ hkiˇ maˇ yawˆ taˍ. Aˉ naˆ k'aꞈ hk'e teh teh lehˬ shu nyi bawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ taˍ. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ. Aˉ naˆ k'aꞈ mawˬ k'o nawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve, aˉ naˆ k'aꞈ ceh neˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ tuˬ ve, aˉ naˆ k'aꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a k'o ngaˬ hui a lehˬ leuˉ leh G'uiˬsha yehˇ g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ aˉ naˆ k'aꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw geh la piˇ-oˆ. Aˉ naˆ k'aꞈ neˇ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve, aˉ naˆ k'aꞈ neˇ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha maˇ yehˇ g'a ve ca hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve maˇ te k'ai shiˍ htaˇ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ laˇ. G'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shoˍ shaˍ htaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ taˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ beuˬ hk'a peuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tsuhꞈ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ law duˬ law hpehꞈ laˇ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa e te piˇ maˇ g'a ve, ga piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve pa taw, aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hpaˍ, jaˍ mvuh kuˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ te ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw yehˬ ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ taiˍ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ cawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, co co ha lehˬ g'a chehˇ yoˬ chehˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pa niˇ lo chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw yehˬ ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ taiˍ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ cawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, co co ha lehˬ g'a chehˇ yoˬ chehˇ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la teˇ yanˇ, yawˇ geh co co g'a chehˇ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw